Aduh. Ai. Dot ini kerauhan. Punapi gatra? Nggih, mungkin becik nyanan amun sakit ke rumah sakit apa? Jangan berpikir. Apa pikiran ci? Sebenarnya acara apa nih? Acara calonarang siang. Hah? Calonarang siang. Tapi sing engken hebat. Hebat. Cuma dini kan hebat. Di SMK 4 Bangli. Bangli. Meriah. Meriah. Ih. Wih, aduh, an magenep. Hiburan magenep. Wih. Dekorasi. Dekorasi mewah. Wow. Wih. Meh, ala kandang bebek. Tapi sing engken masih kebusan. Dong boy, lu kengken cang kebusan tetep. Adi, men tu tinggalin kebusan. Tapi sing engken. Sing. Penyanggra luar biasa. Luar biasa, neked di titiang dini, bos, sing ada ngerunguang. Hah? Sing ada ngerunguang. Sing engken? Sing ada ngerunguang. Sing ada. Sing ada. Wih, tawang ci. Tongos mapayas mewah, megah. Megah. Wih, ijane megah. Karpetnya tawang ci kengken. Engken. Naik gunung. Engken tuh. Mendaki. Ah, naik gunung mendaki. Men? Tuh madang karpetnya tawang ci. Kengken. Dauh Bangli Kota. Apa tuh? Kuang susut gen. Tapi sing engken. Wih, luar biasa nih mau balik. Ih, acara apa sebenarnya ini? Cang sing ngerti acara apa, kadane bingung cang. Acara napi, Pak? Acara napi niki? Hah? Oh, ulang tahun. Ulang tahun yang ke-80. Ah. Ke-8. Ke-81. Ke-81. Ke-14. Oi, 14. 14. 18. Ada nih masalah, Pak, nggih, Bu, nggih. Ini ada berapa? Seken metakon niki, 14 lebih 18. Oh, 18. 18. Satu. Satu. Persatuan yang baik. Delapan. Delapan. Ingetang, ija ada delapan putus. Oh, benar. Ah, terus nyambung. Nyambung. Kesatuan persatuan di SMK 4 Bangli emang luar biasa. Luar biasa. Intinya membangun yang namanya kesenian. Benar. SMK Negeri 4 Bangli. Ah. Tongos nih. Di kubu. Kubu. Kubu ingaraning tempat, tempat ingaraning genah, genah, genah nak seni dini. Dini kan cuma dini. Hah? Dini kan. Dini kan. Cang alumni dini, Bang Tawang. Oh, ci alumni dini. Wah, tapi cang berpikir ke ngigel dini. Adi bisa ci berpikir. Cang lak sebenarnya ngigel mai. Adi bisa ci lak. Bidang cang jurusan pariwisata jadi ngelek-lek cuma kayak ke kiri. Ci jelema belar ci sebenarnya. Adi belar kengken. Ci pindo kan ci mai kah? Hah? Pindo kan ci mai kah? Oh, bidang pindo cang mai. Mendaftar kan lima ijazah ke. Ele. Ngalang caplok corona. Tapi sing engken pepatah mengatakan terkenal, ya, mengatakan sayang, perkenalkan. Hah? Wastan titiang De Gempal asli Sidamunut, alumni riki tahun angkatan 2020 asal cang. Oh, mara ya, mara mentik ci. Oh. Nggih, tiang juga seperti itu, naman titiang Pakluk 87 OMG. OMG kengken maksudnya? Ojo monto gen. Oh, monto. Ini tinggalin penontonnya luar biasa. Ini malah kong dalu. Kengken. Itu tengo, dhuwur tengo, beten tengo. Luar. Sing ada kena mau balai bondres. Sing ada kena, yang penting apa sih fokus nih? Kengken. Bin jam kuda karma nasi, jam kuda mulih monto. Monto kan? Yen masuk monto mulu kenene. Dini sebenarnya ada berapa jurusan dini? Jurusan pih liu. Kerawitan? Kerawitan. Angon pajangan gini. Hah? Ni angon pajangan gini. Cang sing nawang berpikir mungkin pajangan kan. Penabuh aja, Pak. Penabuh aja. Dan anak alumni kone ada dini tuh. Oh, ujian. Ujian, sing nyalang ujian. Tapi, sing kengken. Kengken. Nah, anggapin raga ujian masih. Oh, raga ujian masih. Aduh, bangga, Cak. Bangga. Artinya terima kasih kepada Bapak Guru. Guru. Ini bo mendidik ci. Ah? Ane bo ngajen ci ulih. Oh, benar. Harus ci nawang etika dini orang-orang yang intelek. Intelek. Orang-orang yang pintar di hadapan kita. Gitu. Ci alumni dini. Benar. Maan ajena ken guru, ibu guru, bapak guru, ci harus berterima kasih. Jani cang orang terima kasih. Eng bin telun. Iya. Ya jani. Cang boges ning orang terima kasih. Cang ke cuma main orang menghibur. Oh, orang menghibur. Tapi sing engken. Tapi sing engken. Eh, nelu, nelu, nelu. Iya, iya. Apa nih liwat? Nah, adi marah dia. Cang onen makan mara mesuang gitu. Eh, luar biasa. Eh, guys. Halo. Eh, eh. Eh, cicing. Hah? Adi lulu-lulu kau ngaukin kuluk ci jumah. Kéngkén? Halusan, Dik. Kéngkén? Hai, Gek. Ya, sing kéto, sing kéto, sing kéto. Kéngkén? Tuun panggungnya. Tuun panggung. Ibuné Raju. Raju. Rayu. Ajengan. Ada tuh rayunan ada nih, hah? Rayunan. Mau, eh, mau kecos. Tegeh panggung ini. Ternyata so, kenyah bungut cang ini. Ané kén kerayu ci cang sebenarnya main nak jomblo. Ini, ini. Kengalih cang mantan, tunangan gitu cang main. Mantan ci nyén dini? Oi, liu. Liu. Setia. Hah? I setia. Setia. Satya gitu deh. Hah? Satya. Ah, ci orang-orang gitu. Nah, yang penting kan pantawang cing lah anu, hah? Gitu dini. Sing. Sing pokoknya jadi kemon. Ané kén, ané kén? Sing. Tuh, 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 tuh. Ané kén? Ini nih ibu nih mendadak jago tuh. Oh, ané kén? Nih. Wih, percis. Kéngkén? Artis India. Apa tuh? Ratu Nungkaya. Aduh, berbakti cang. Wih, ada ditu ramé, wih, luar biasa. Mana suaranya Sidoarjo? Eh, kerasan, Dik, onen makan, onen makan. Mana suaranya yang di timur? Nah, itu mara cocok. Cocok, semangat. Mana suaranya yang di selatan? Oh, sing mana sih? Nih, bisa, bisa, bisa. Sabar, sabar, nah, sabar. Eh, Bapak sampun ngajeng. Nggih, malih jebos, tamu Bang Malonan tiang manten durung ngajeng. Cang, dadi duun jadi ya. Kemu, amin. Dadi kemu. Oh. Ada jalan. Cang dini ngoyong. Cang milu kemu kelo. Nah, main apa? Nih. Oh, oh, bukan, bukan. Eh, Ibu, ini kenyem nih. Kenyem nih. Kéngkén, kéngkén? Anyang-anyangan, cah. Hah? Eh, Ibu siapa namanya? Eh, siapa namanya? Cici alumni dini, Ci nama. Ini, ini, ini. Lupa. Ah, dah lupa kan Ibu, lupa, lupa. Wah, berarti nih Ibu Wayan Kolok. Nyén? Ibu Wayan Kolok. Pas. Ah, namanya, Bu. Jangan malu-malu, kita sebagai guru tunjukkanlah anu itunya. Apa, Ran? Oh, Fitri. Berarti lahir kukes Idul Fitri. Halo, halo. Oh, asli Bali, Jawa, opo? Oh, asli Kubu. Asal pun nak uling Kubu jegég-jegég. Jegég. Pidan dadi pungan jaja di Kubu. Engké. Kemang desa di Kubu. Oh, ini luar biasa, para tamu, ampura. Eh, kenapa, Gek? Ada apa? Eh, kayak bapaknya ya? Oh, enggak. Kok enggak? Mirip katanya. Oh, mirip ya? Mirip. Eh, terima kasih, Dek. Eh, pokoknya it is my dream. Wélé-wélé. Ada wélé-wélé. Men? Sing kéné, sing kéto jani kal ngerayu. Ngerayu. Ngalih cewek. Ngalih cewek. Ané kadung jegég misi sugih kanggoang cang. Ada, ci bes milih. Milih, jar. Milih. Men? Yang penting cinta dengan apa adanya, itulah yang utama. Gitu. Ah, jadi lalin jadi cewek. Ané kén? Nah, né kén kita menanti. Eh, yang cocok buat cang gitu nih. Ah, nih. Ané kén? Nih, ané berag mabaju putih, marok biru doker. Nih, nih, nih. Ané maklon itu nyak, cang. Ané kén? Ané maklon itu. Oh, MC, MC niku napi, napi? Wih, wih, menang lomba pucuk bang. Oh ya, yang pakai aja. Nah, koné ada nih, klub, cang kebusang kono. Eh, halo, guys. Eh, swastiastu. Eh, punapi? Eh, mai, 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 Bu. Kéngkén, kéngkén, kéngkén? Mai, Bu, mai, mai, mai. Lomba, lomba pemenang, lomba pemenang pucuk bang. Bang, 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 mi, mi, mi. Bang. Kan metakon. Eh, asli mana, Dek? Banjar Kawang. Oh, Dauhan berarti. Banjar Kawang. Banjar, oh, Banjar Kawang. Eh, sekolah niki? Oh, SMP di 1 Bangli. Oh. Eh, tadi metakon. Malih jebos, nyalonarang, malih jebos. Eh, cita-citanya mau jadi apa? Dosen. Hah? Dosen. Wih, dosen luar biasa. Yén cang lén, lén sing cita-citané. Cita-cita saya pingin memiliki kamu, saya. Hobi, hobi, hobi. Hobinya? Nyanyi, main gitar. Wih, berarti, Nari juga. Berarti dua ngesék, oh. Dua ngesék. Apa? Menyanyi? Lagi? Gedénan, oné makan, oné makan. Gedénan dé munyiné los. Nari. Hah? Ngomong malu mara gedé. Nari. Hah? Lukis. Wih, multi talentan. Oh, multi talentan. Kunan kan tidak ada. Hobinya apa? Nyanyi. Oh, menyanyi. Top, cang mula luar biasa menyanyi. Hah? Tinggal menyanyi. Biin, lén. Tapi walaupun cita-cita, hobi berbeda, tapi kita tetap satu tujuan untuk ke pelaminan. Asik. Ci bisa merayu? Nyén, niki. Nah, ci ngalih naik saksi, naon seléran kéné. Ini cocok buat cang. Nggih, terus sambil, nggih. Nggih, balik. Sambut tuh. Asik. Wah, ini. Ada ci kenyang nih. Ada anyang-anyangan jangan. Ada kéné nih. Hah? Foto nih. Ada kén. Tuh nih di tengah tadi kepikiran kan. Ada kén. Ini tuh, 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 tuh. So, dua baju putih, barak, selempih percis Tridatu. Sing mula harus gitu, Pak Jero Mang. Cil, Bapak itu cantik. Adik, dari SMP mana lagi? SMP Negeri 1 Bangli. Kerawan tuh, jajan kerawan. Ini lemah nih. Mau vaksin nih. Wow, buat semua vaksin dulu. Nama siapa? Untung. Ulang, ulang. Nama panjang. Ya. Ni Kadék kan. Ni Kadék Suci Kusuma Wati. Patni. Patni.